guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Oke, kita balik. Thank you ya. Ya, ini salah satu vlogger yang subscribernya minta kebut-kebutan terus. Duh, adem banget apa itu? Anjing, adem banget, nggak bisa barbar ini. Baiklah, assalamualaikum. Ditunggu besok lu ke rumah gue ya. Ya udah. Kiri lagi. Kiri lagi. Oh, ya udah. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi syahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ilaihi rabbina munqalibun. Oke, vlog sore ini enakan santai sih. Beratnya agak santai. Tapi kalau agak ada jalur-jalur kosong ya ngegaspol tetap wajibul wujud. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ke bengkelnya Pak Eko dulu karena packing knalpotnya bocor ini. Bocor banget. Jadi kita harus membetulkan. Kita masih pakai packing power tipe PK1 dimana suaranya sangat empuk. Woi, indah juga pemandangannya. Oh, ini jalur Tomang ini, gue tahu. Serius, gue lama banget nggak lewat jalur-jalur sini, jarang banget main daerah sini. Hiking itu buat daily pakai juga enak banget sih. Yang penting kaki-kakinya aman, ya kan, pengereman bagus sih. Lu mau kebut, mau santai, mau apa juga aman-aman aja cuy. Dan yang jelas mesin baik. Lu mau touring kemanapun, wah, hantam gaspol. Nih, kalau lihat tuh yang pakai CB gini atau GL, temennya Ojan pasti. Oh, anjing soknya dibungkus ya. Temennya Ojan pasti itu. Tuh, adem banget cuy knalpotnya. Suka gue, suka. Cuman ya nggak ada bacot buat ngegeber-geber sih. Jadi, silent. Pasti suara gue juga jauh lebih merdu ya kan. Merdu kedengeran ya. Oke, kita harus ke kanan. Di sini rawan banget sama polisi lalu lintasnya. Jadi kita harus hati-hati, jangan sampai melanggar lalu lintas biar aman. Oh. Anjir, power relay-nya cuk. Makanya gue lepas koplingnya gak bisa langsung ini. Langsung gue lepas, langsung ngeri banget pakai knalpot PK1 power wheelie-nya cuk. Kalau PK2 PK3 nggak seganas ini sih. Cuma top speed gue pegang PK2 sama PK3. Anjing.
Aksannya mendadak, cok. Padet. Knalpotnya nggak ada suaranya. Jadi tidak bisa memancing orang yang di belakang. Knalpotnya bener-bener punya akhlak ini. Aduh. Padat, jadi kita nggak bisa person di sini, jadi agak santai. Buat teman-teman yang lewat jalur Pesing, hindari lewat flyover ya. Kenapa? Karena seringnya ada razia. Jadi buat teman-teman biar lebih aman, lewatlah bawah. Selain aman juga ya tidak membahayakan diri sendiri karena atas angin lebih gede dan jalur sempit, harus dibagi-bagi sana sini ya kan. Terlalu mepet, Pak. Gak enaknya pakai knalpot pelan itu, dari depan nggak kedengeran. Tuh. Wow. Beda kalau misal pakai knalpot PK3 dari jauhan juga udah pada minggir semua. Misi pak. Biasa aja, B aja. Gak usah geber-geber, cok. Slow. Karena di sini udah hafal jalan, so gua kantongin biar lebih aman. Takut dicomot, agak ngeri-ngeri sedep gitu kalau dicomot kan. Aduh, beginilah Jakarta, macet dengan segala dengan segala momennya, dengan segala karakter orangnya di jalan. Oke lah.
Tapi memang sekalipun ibu kota tercinta tapi berbahaya. Tapi tetap orang-orang tetap lari ke Jakarta sih. Ayo kemana ayo? Gue nggak bisa ngegaspol cuy, karena depan padat banget dan kita harus bisa. Oh tuh, itu spion nggak dipakai apa gimana ini? Beloknya suka mepet-mepet, membuat jantungan deg-degan. Tetap spion itu harus kita pakai, depan belakang kanan kiri ya, harus masuk. Jadi Purson PK1 ini gua rasa udah cukup. Udah gua geber-geber, udah gua beset, udah gua gaspol, udah gua gas apa namanya? Gas santai. Ya, suaranya cuma gitu-gitu aja, nggak kenceng, cuma empuk, ngebas, set. Jadi cocok buat teman-teman yang males denger suara knalpot kenceng, atau misal rumah kalian di gang, atau kalian punya anak 1, 2, 3, 4. Oke, 4 aja. Saya lebih dari itu susah dibonceng directing. Terus apa lagi? Terus punya istri bawel ya kan, nggak mau yang repot-repot ngedorong kalau masuk gang atau pas diboncengin ngomel. Udah deh, ini bener-bener nih 100% gua iklan ini, ngejual ini. Ayo, mau kemana? Ayo. Rekomend banget sih, gue juga suka ini kalau buat harian. Kalau buat night ride ya mau gak mau kita harus ganti tipe PK3 agar bisa ngebelah malam. Set just ya begitulah anak motor. Emang padat banget sih cuk. Gue juga dulu pas motor-motoran pakai Vega gitu, jadi kakinya turun-turun buat ngasih tanda bahwa depan ada lubang, atau mau nyalip atau mau apa, biasanya sih begitu. Gue kasih tandanya gitu. Kalau yang nggak tahu mah ya bilangnya buat apa, tapi itu kalau touring penting banget sih. Atau tangan naik-naik ke atas atau ngelambai atau gimana, itu salah satu kode bikers. Price set juga sebenarnya. Prok ya. Sebenarnya di jalan itu mau lu suka speeding atau apa, terus ketemu orang yang satu tipe, terus lu uber-uberan, jangan pernah naikin sensi ya, karena ya kita seru-seruan bareng aja. Tetap waspada dan hati-hati. Kalau masih baper-baperan mending nggak usah turun di jalan buat kebut-kebutan, jalan santai aja. Oke. Dan vlog gue itu nggak mendidik, jadi buat teman-teman yang cari vlog yang mendidik ya cari yang masak-masakan atau yang berhubungan tentang pelajaran. Itu sih masukan dari gue. Daripada lu ngomel-ngomel ya kan, ngomong kasar bikin dosa. Kan lu juga yang dosa, gue enggak, tetap gue enggak. Padat banget cuk, macet parah. Gue close di sini ya, karena gue rasa cukup Pursonnya untuk pengetesan PK1-nya juga. Tuh,
Suaranya adem banget. Gue mau ngomong apa lagi nih, empuk banget. Nah, apalagi gue harus ngomong. Ini knalpot tuh, gue nggak bisa ngegeber tuh. Aduh, gokil ini knalpotnya, nggak ada suaranya. Aduh, bukan tipe gue banget ini knalpot, bukan tipe gue banget. Gue nggak cocok pakai ini. Jadi kita close dulu di sini, sampai di sini kita close dulu. Kita close dan jaga kesehatan, jangan lupa ikuti protokol-protokol yang ada sekarang karena masih PSBB. Hindari menraktir teman, maksudnya makan bareng, enggak sih, itu alibi aja biar uang kita aman. Yang jelas pakai masker, jaga jarak. Sama istri nggak apa-apa sih. Aduh, jadi tetaplah hati-hati, jaga kesehatan intinya. Jangan sampai imun kita turun ya. Pikiran penting banget pokoknya. Jadi gue close di sini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Raja. Sampai ketemu di kilometer berikutnya.